Ẹmwẹ ne ọ guan kan na, ẹmwata nọ a? Ogie mwa gha toast ẹre. Wa te toast. Ọ wẹ te irẹn sipin hẹn. Wẹ ghe bo wẹ fada. Vbọ sipin? Ovbi mwẹ gun mwẹ guan sẹrriọ wẹẹ, te ọ gha chase irẹn. Iya, wa gbe wa ma mwẹ, wa ye ukpebo ya mu ye mu ẹre. Ẹ vbene imẹ sẹ imẹ vbe ta na, ọ wẹ te ọ gha chase irẹn. Ogie mwa tọ kpẹre. Emwi ne ọ ya kha wẹ te ọ gha gu irẹn guan ne iran gba rrọọ zẹ vbe ọdọ gha mẹ. Erriọ nọ. A ma gba ẹre wa. I, u gha gu ẹre guan, ọ ma kue, u na wa họ ẹre, u na mu la owa. Ẹmwẹ uwẹ ọkpa. Inu uwa. Ma ha. Iran ni kẹ o. Iran lẹ ẹre. Iran lẹ kua. Owẹ, wa wa, vbe a họn ta ẹre? Uwu wẹ ha nọ. Iran nẹ o. Ẹ wa la wẹ wa la diọn. Iran nẹ o. Emwi ẹ wa gbẹba. Lahọ. Emwi ẹ wa gbẹba o. Lahọ. Ọkadẹ no gia. Emwi ẹ wa gbẹba. Mẹ no gia ta. Ọ wa ma. Mo, lahọ. Ee. Igbo wa ma. Ogie mwa tọ kpẹre. Na ye na, ọ gbobọ gbe unu nọkhua ẹre nọ. Rhunmwuda vbe ọghe na, ekita ẹre nọ. Emwi ne imẹ miẹn vbe ẹmwẹ na, ne a na miẹn vbe ẹmwẹ nẹdẹ, uhi ne ọ wa lele ẹe wa khian. A go to avbe sukuru ne ọ wa ru na, rhunmwuda ya viọ emwa ke isi ẹvbo rre do ya lighi ẹvbo. Iyo na miẹn o, ne a wa ta vbene ọ khẹke, oku ne ọ ru na, uhi ne ọ wa khẹke, a wa rhie wa nẹ. Erriọ wa nọ zẹ. Ne ẹvbo na miẹn eke na do de rẹn ne ima, rhunmwuda ọkpẹ ne ima ke rre ẹvbo na. Enogie, vbene a wa guan na nẹ zẹ ọkpọ hi obodo. Ọ ke hiọ, a wẹ gbe a. Igho rere, ẹ i ye ya gba ọghẹ, a rhie mẹ o. Enogie, a rhie mẹ. Vbene ọ ma na rhie mẹ ọkhan na. Ẹ o, wẹ. Vbene ọ ma na rhie mẹ. Enogie ni to. Ugbẹn vbe a ghi miẹn wẹ ẹmwata ne ọ rrọọ, ọ rhie egbe ma nẹ. Ghẹ aro oku ne uwẹ tobọ uwẹ ru, ke uwẹ ke rua, ọ rhie ma wẹ ọmwa dan ẹre u khin, wẹ uniẹn dan ẹre uwẹ kevbe rre. I ma yayi vbe uwẹ ke ra ke iyuẹ, uniẹn ne ọ ghiẹ uniẹn uwẹ nẹ, wa sẹtin gu mwẹ yin vbe ẹvbo na. Zẹ vbe oze ne uwa do, uhi ne ọ lele khian, ọre na khin. Ke ban kpa, ugbo, emwi rhie ya ne uwa mwẹ, erha ke iyuẹ, wa wa rre emwi ne uwa la ye ẹvbo na rre, owẹn te han. Ogie mwa lahọ, lahọ. Lahọ, ogie mwa lahọ, lahọ. Ogie mwa ni, wa lahọ. Wa lahọ. Wẹ na imian. Wa lahọ. Wa lahọ, wa lahọ, wa lahọ. Ẹnu ló gbé wá gbọ́. Wa lahọ, wa lahọ. Ogie mwa lahọ. Wa lahọ. Lóye, lóye, wa lahọ, wa lahọ, wa lahọ. Wa lahọ. Ọ wa wẹ ẹse. Ọmọ na ghẹ, na miẹn igho na ya gba oghẹ ẹre. U ya miẹn erha mwẹ, vbe iye u ya miẹn erha, u miẹn tie a rre, u vbe khian ladian vbe a miẹn iran na. Ọni vbe ma wu wẹ vbene imẹ wẹ gba. U nuan nọ, u ya tu iran ẹre nọ. Rẹn wẹ ovbi mwẹ rre emwa, ọmọ okpia mwẹ, ọ rre emwa na. Ọ khian khuẹn ne eni ni, ovbi Enogie one of Amsterdam. Ọ rre emwa na. Uwẹ tama mẹ ne imẹ wẹ egbe a rrie igue, vbe imẹ na sẹ do nẹ, igue mẹ ke kpa zẹ do. Mẹ wẹ egbe ikun, ikun ke. Vbene imẹ i vbe yo sẹ nẹ, yo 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 rre nẹ. Then, I wẹ egbe a rrie igue, ẹ o na ẹse na. Ẹ o, wa vbe a rrie igue, emwi ne ọ khẹke ne u vbe a lo, erha mwẹ vbe iye mwẹ, iran gha viọ nuẹn. Ovbi Enogie ẹ i mẹ khin, igho rre evba nẹ, wẹ i zin egbe, mẹ a vbe kpa less than 2 months, e message gha rre, e phone call wa vbe gbe. Ee, ọmọ, yan o, vbe dian vbe ye? Ah, eya wa ma. Iyẹn degbe rhan wa. I rre etẹn mwẹ. Uhunmwu ne gie ọna khama ọtuẹn ne ọ diọn, ya ye iyẹn ni sẹ obọ. Epa, I khama ẹn, sokpan ọ wẹ irẹn kue yọ nii. Ọ kha sẹ vberriọ wẹẹ, rẹn ma ma vbe irẹn gha egbe keke ne imẹ rhirhi gha ye, evba yọ nii vbe gha ye. Ẹmwata. Epa do edian. Ee, ọtẹn mwẹ o. Ee, ọtiọnmwa. Ee, yọbọ khian. Yọbọ o. Yọ. Wa do wa o. Ko yọ. Epa ma tura. Ọma. Afianma ẹdẹ rọ yi. Ko yọ. Ee. Kakabọ wa ghọghọ wẹ, I do vba wẹ tobọ uwẹ vbe emwa. Ya yo khian ma. I nọkhua, ne ọ ma nọ. Agbogun. Padọmọ. Ko yọ. Ya ye emwi ya ma. Emwi ya wa ma. Egbe rhan rẹn. Ẹhẹn, ọtuẹn ne okpobho. Egbe vbe rhan rẹn. Ọ ma. Akpọnmwẹ Osanobua. Agbogun. Dọmọ. Ire. I do khama ruẹn wẹ, ruẹn wẹ, wẹ tobọ uwẹ, owa ọvbokhan, a ma vberriọ. Kakabọ, avbe khin ne ọ wa nẹ. Unu a na ma. Rhunmwuda ọnii, I do khama ruẹn wẹ, ọtuẹn ne okhuo, I ho ne I ga yọ, ne I rhie ne ovbi mwẹ ghẹ unu agbọn zẹ vbe amwẹ. Ẹdosa, uwẹ mianmian, ẹmwẹ wẹ guan na. Uwẹ mianmian, uwẹ bu ma nẹ gbe a do khama wẹ wo ne u rhie ọtiọnmwa na ne ọdiọn. Ma nẹ gbe, ma nẹ wẹ ma ku ghi ma rhie nu. U ye ke ima kpa do a ọkhan na, ne mẹ kina ọtiọnmwa ne ọdiọn nuẹn. Ah, erha uwẹ ye a? Ma nẹ gbe ma ta nẹ wẹ ma rhie nuẹn. A wẹ ya ye wẹ ọkhan na ti kue ne ọtiẹn ne ọdiọn rriọ, ne ọ mwẹ owẹ nia. Ẹ sẹtin kue, ma nẹ gbe ma ma kue yọ, rhunmwuda ẹ sẹtin vbe kue yọ, ẹ ye ye. Ẹ kha vberriọ ọtẹn mwẹ. Ma ma kue yọ. I wẹ ne ẹ kha vberriọ ọtẹn mwẹ rhunmwuda vbe owẹ. Nene ẹgbẹ ne imẹ gu guan nodẹ, usun nene ẹgbẹ, ẹ wẹ ye vbe khin. Isia wẹ, ẹ mẹ na ye vbe ta na nian wẹ, ọvbokhan ni, I mu egbe ne I khian ya rhie ẹre ne ovbi mwẹ. Odẹ ẹvbo, vbene uwa miẹn mwẹ na, a nọ de rhuọ o. A nọ de fian yan egbe. I gua rhuọ, I vbe gua fian yan egbe. Vbene uwa miẹn mwẹ na, de te ekhọe gia ighe, wẹ ne egbe ghe. Vbene uwa ghe mwẹ vbe ikpakpa na, erriọ ekhọe wa ye gbo. Wa gha rhie ẹre mẹ, I mu egbe, emwikemwi wa wẹ ne I ru, I mu egbe ne iran ya ruẹ. Epa, wa dọmọ. Agbogun. Okọ mwẹ. Mẹ wa kpa bu uwẹ a die owa, ma wa do zẹ iyo ne ọ ka vbe ẹmwẹ ọtuẹn ma vbe agbọn. U wa kpa sẹ mwẹ, wa lẹ wa vberriọ. Iyo ma sẹ. Wẹ wa kulu sẹrriọ nia. Epa. Have you spoiled like that? Epa, mẹ mobọ mwẹ emwi ne I ra khama wẹ, ne vbe do ye vbe miẹn wẹ I rhovbiẹ, ọ zẹ ne ọ wa ku mi kpagbọ mwẹ ya la owa. Agbogun, wẹ tie ẹbọ ni mẹ nẹ. U tie ẹbọ mẹ, u tie ẹbọ mẹ nẹ, Agbogun. Uwẹ rhovbiẹ mẹ na. Uwẹ dede kpa ke mẹ yere ye ye. You are cursing me o. Vbene ọ khọn wẹ u vbe rhie ẹre, epa. Ọ mẹ ne ọ rrọọ, mẹ vbe khama uwẹ, ọ mẹ ne ọ rrọọ nẹ wẹ, mẹ vbe miẹn a khama uwẹ. Wọn nia. Isia wẹ wọn nia. Wa wẹ ne ọ tae, gbe ohan ma gẹ guan. Ọ vbe rẹ khian na te la owa. Ẹ, wẹ vbe ya Agbogun. Eya. Mẹ wẹ mẹ vbe rre do khama uwẹ, mẹ vbe rhie ewanniẹn yọ mwẹ uwa la owa. Ọ rhunmwuda ọtuẹn ne ọ rhie emwa nua. De ne u wẹ ne I vbe khama wẹ vbo yi? Ovbi uwẹ ni ne egbe ma khọ ni, ne agbọn mwẹ emwi wa gba ni, ne odọngọ khara kua unu ẹn ni, ne emwi iwinna ne ọ ye, ẹdẹ a wa gbe, ovbi ọtuẹn ne kherhe ne a biẹ yan ta tobọ rhie ọgba ye ke a gi kpa vberriọ, ẹ i wẹ ne u da gha die emwa. Epa, ẹ do ya ru wẹ ọtẹn mwẹ ne okhuo ni, wẹ ne u da na rua o, wa wẹ ọkhian ọghẹ gbe vbe ọkhọ ne ẹvbo na, wa lahọ rinmwian, wan. Wa rhie emwa na vbiẹ. Ẹ o, ọ wẹ khin, ọ wu mwẹ wa yeye. Iye ki ma ne gbe do kha mọ ọtiọnrẹn ne ghe dọrriọ ọtiọnrẹn ne u ya rrie, ne u rrie gie owẹ. Owẹ mwẹ wan. Uwẹ wan. Ọ da mwẹ ne uwa gbe. Odẹ vbo? Nene ọ tie uwa rre uwa kha na, inu idia ya ma sẹ mọ ru. Wa ghi wa. Inu idia ya ma sẹ mọ ru. Ọ tie uwa nọ, ọmwa vbe ọkpa. Ọmwa baba eni khin, ọmwa ọkpa lubirrie, oso lubirrie, azẹn lubirrie. Ọ tie azẹn ni khin wa ma rẹn. Uwẹ a ghi wa do rhie oso ni ovbuẹ. Yeah. Ene wa do rhie azẹn ye owa. Ẹ o, ighẹ na wẹ ma gha rrie, ma mwẹ emwi ne a kpọ ọmwa azẹn vbe ẹgbẹ. Ma gha sẹtin kpa azẹn ni, ma rhie ẹre. Nene wẹ, emwi ne ọ wẹ wu wẹ ni wa kpa ẹre nẹ, a ma wẹ azẹn wẹ a ti kpa. Emwi rhọkpa ẹre wẹ. Ani. Wa gba nẹ. Ya rẹ ẹse. Nene ne ọmọ ne ọ mu lele ẹvbo khian ni, ọ i mu ẹgbe otọ dia. Ẹ o. A ma mu ẹgbe otọ dia. Ọ i vbe mu fi oha, iye na ya gualọ ọmọ khian vbe oha. Ẹ o. Ọ vbe mu fi oha, iye do a gualọ a. Wa i ru ne u ta na. Ẹ la, ẹ la. Khian. U dey mad. Uwẹ zua. Uwẹ mwẹ. Ogude mama. Wẹ wa fi una, wẹ fi una da wẹ. Ude. Wa lẹ khian vberriọ. Wẹ, Agbogun, wẹ, ya, wẹ. Ayo. Evbare ne a wẹ ne uwẹ vbe ya ne ọmọ ẹre. Ha? Ne uwẹ wa re vbọ? Ọ sẹ ne uwẹ khian ya ne ọmọ na wẹ uwẹ ye evbare na re. Iye rhie ẹki ọ na wẹ ne I gu irẹn gba ọghẹ ọ kere. Iye rhie ẹki ọ na wẹ gu irẹn gba ọghẹ. Evbare na wẹ uwẹ ya ne ọmọ ẹre, wẹ a wa rhie fo. Unuagbọn, wẹ mẹ sẹ ne ọ biẹ. Baba, wẹ gbe imẹ ọkan na. Ẹ, vbe uwẹ khẹ. Ah, eba ye biẹ ọmọ ne ọ ma wua. Biẹ. Isi ẹkoko. Biẹ. Ewẹ biẹ di mama sẹtin koko. Eba wẹ ye mwẹ ẹko nu agbọn. Eba wẹ ye mwẹ ẹko. Ọlọ yan ne ọmọ mwẹ si ni gbe wa. Iye fi tayọ nu si ẹre. Wa ko lẹ wọ. Wẹ. Ẹ fi, ẹ fi, ẹ fi, ẹ fi. Ẹ fi ra e, sia. Ọmọ okhuo mwẹ, eh, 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 ọmọ okhuo mwẹ, eh. Awuye emwi ne a miẹn vbe agbọn fo, agbọn zagbọn ẹtin, eghian rre uwa ukpokpo rẹ ẹfe, vbe agbọn ẹita, ọ gha zẹ etu na. Ọmọ okhuo mwẹ, eh, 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 ọmọ okhuo mwẹ, eh. Iye, iye mwẹ ne iye mwẹ. Iye, iye mwẹ ne iye mwẹ. Iye, iye mwẹ ne iye mwẹ. Urhu mwẹ ye, wẹ mẹ tie ye. Ọmọ ne ọ mose ne erha mwẹ re mwẹ re. Ọmọ okhuo mwẹ ne iye mwẹ tie mwẹ re. Sokpan agbọn zagbọn ni, agbọn ti vbe ye. Ọmọ okhuo mwẹ, eh, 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 ọmọ okhuo. Kọ. Tẹmwẹ vbo? Agbọgbun. Agbọgbun, doctor nọ, mẹ doctor nọ. Doctor? Mẹ doctor nọ. Ọ ni rhie ma wẹ, owi si ne egbe imẹ ye na. Owi si ne egbe ye. Accident ọsọ ne na rush vbe a de ma na. Na wo wo, wa te vbe iye mwẹ mẹ Agbọgbun. Vbe iyọ rẹ ma. Nurse! Yes, doctor. Ara wọ na tue vbe iye rẹ Agbọgbun, ne iran de nọ vbe iye rẹ ra ni, ne u tie rẹ Agbọgbun wa Agbọgbun. Yes, doctor. Kọ. Kọ. Koko, koko, koko. Doctor. Ogun. Oye. Ogun na hia. Ẹ o, mẹ nọ, ovbi Enogie. Mọ mu wẹ a die evba. Enogie. Kọ. Agbọgbun. Agbọgbun gualọ. Ovbi iye mwẹ. Wa miẹn, egbe ka rran wẹ nẹ. Tie gu mwẹ. Wa miẹn ya tie ẹre. Wa zẹ egbe talọ gbe, egbe ka rran wẹ nẹ. Kọ. Ah, koyo. Doctor, u ru ẹse. Osayan. U ru ẹse. Nurse, la life. Ọbokpo, ma gbogbo ẹre. U ma rẹn eke ne u ya je vbe iran ghe ọ si wẹ a die emwa. Ma ha, ma gba khin. Ọbokpo mwẹ, kevbe a gbogbo ne ọ tiọn, iran ghi ye. Ọmọkhuo nọ, case ne ọ ka bọ serious. Doctor mwẹ ghi fẹ ẹre, a do ghi sinmwi egbe ọvbehe. Evba sẹ wa wa o, eya nọ. La ọ rre mwẹ bu doctor wẹ. Iyo ni gbẹgbẹ, la wọ. Ẹ gha gha nde, ọ ghe, ya gie ẹre nẹ mọ ẹn. Dobọ, la ọ, ọ ma rre. Ogun mwẹ ya. Te so rọ, ni o ni gbẹn. Ọma. Ẹ o ye, eke ne accident na na sunu, ọ ma miẹn ọmwa rhọkpa, ọmọ ọkpa gha rrie emwa ni. I ma miẹn ọmwa rhọkpa, a ni te khin. Ye, ovbi aleke ni gha ta ẹmwẹ ma wẹ. Irẹn kevbe ọtiọnrẹn ma ọ gha rre imoto ni. I ma miẹn ọmwa rhọkpa vba. I ma miẹn gia ka rrie owa nẹ, so owa ne u ya hẹ wẹ. Egbe ma rran wẹ fo. Irọ ni ọkpa vbọ. I rrie owa rhunmwuda, mẹ ọ gha rrie igue na ya viẹn eva rre. I na tama ọtiọnrẹn ghi wo ni igue gualọ iwinna vbe Ẹdo. I miẹn eke na vbe rhie irẹn gha dee eke ne a na gba ọghẹ, I ma miẹn nian wẹ ne a gha rrie owa, te owa ma. Ẹ o wọ si ẹe, ẹ o wọ si ẹe, Osanobua wẹ sẹ wẹ rre obọ ima. Egbe gha ghi rran wẹ fo nẹ, ma gha khian uzọla ne ọ te na ya gualọ iran. Ma, ma, kọ. Iye ko, kọ, ma ko wẹ ne la hin. Iye, vbene u ta ẹre nẹ, idobo i rrọọ. Vbene ima wa rre emwa na, gie ke emwa na wa kpa, gie a ya gualọ iran, dọ ni wẹ rrie owa. Ọma, a te ghe rriọ nọ, gie a rrie owa ne ya mu ekpo na ye otọ. Odẹ kpo ọ ye yi duka. Ọkhua, mẹ ma wa ti wa dada lele. Iye, ikhue, ikhue. Ọma. A fi ọmọ ekpo ye otọ gie a khian. Ẹ, gie a khian. Abẹghe nian, ya talọ, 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 ha? Sister, call. Ọma, kọ ma. Baba ma. Baba, sister. Eh, brother, baba. Last, mẹ dun accident ne ọ sunu emwa na vbe uzọla ne ọ gberra. Mẹ dun ukpo na nọ, a miẹn ke mama gualọ last month, zole ye. Okay, accident ne ọ sunu last week. Ukpo nọkpa ne iran ta ẹre ni nọ, ukpo na. I te wa rẹn ne ukpo ye, I ma rẹn emwi ne ọ ya sunu ẹre. Vbene emwi iran wa ya sunu, I ma dẹdẹ kaka. E brother na gha ru wẹ bun ya? Ẹ, mẹ ọ gha fi nene imoto khian. My God. Brother, wọn nọ ma khin. Ọ si uwa nọkpa ne evba accident ni wa sunu, wa rre evba vbe ọ sunu. Ebo ni ma ye mwẹ kpa ye evba ni rre. Evba ni ọ wa wu. Iye. Ọmọkhuo mwẹ. Just try your best, make sure we. Ẹ na wẹ na. Idobo rẹ, idobo rẹ evba ni. Osayan ti. Yeah. Iwinna mwẹ nọ. Okay. Emwi ọkpa nọ do aro wẹ, ọ gha gbe wa ẹse na ta. Ọ igho ni, wa la rre evba ni. Igho rrọọ, uwa winna iwinna, uwẹ winna ẹse. Then at the end of the day, at least I will give you your money. Baba, Jeremiah, Baba. My brother. Wa ko yọ o, ko yọ. Mẹ a block wẹ hotel na. Wa round up wẹ ni control. Wa ko yọ o. Baba, I hẹrhẹ eko, I ma clear goods. Ẹmwata. Ma clear goods. Baba, I a gu ẹ guan. Wẹ miẹn imẹ na, ọ khẹke ne u gha ghọghọ. Mẹ te ghọghọ vbe mwẹ, ọ gia gu ima, gu ye ẹse. Gu ye ẹse. Baba. Di eso rọ. I te fi obọ ye ẹvbo ebo. De tọ gba e. Hey. Man. Ena ta na. You know, tell my father, tell my father. Okay, yeah, bọlẹ gedege, bọlẹ gedege. But ọ na knock, ọkpa na fian fua. Ẹmwata. I was to choose, ebo na iwọ ma. Vbene na miẹn mẹ owa ghẹ ru ni. Ni choose. Ne I ya gbe 20 kpugie vbe eghan. Iye. Ah, ne I rhie emwi mwẹ ke imẹ kẹ ọvbokhan mwẹ, ne ima rrie ẹvbo ima. Ẹ ma ọvbokhan mwẹ na zi owẹ, uhunmwu ne ọ ra gbe ọkhun igho, ne ima rrie owa. Vbene I wa rre na, ne ima sẹ hẹrhẹ eko. Wa ghọghọ, wa ya gbe orhu eghe. Aghọghọ yọ na ye yo. Ukpa te ovbi mwẹ, wa te wa de eghan ni wa ya wa ma sẹ. Ah? Wa te wa de eghu kpugie ni wa ya, ọ te wa ma sẹ. 20 year prison, ọ te wa ma wẹ sẹ. Wẹ ne wa kpọnmwẹ, ke obọ a die igue ni mẹ vbe ye. Igue wẹ na kpa. Wa te wa du eghan ne wa ma mwẹ sẹ, ọ wa ma mwẹ sẹ. Are you sure this man is your father? Na mi o, mẹ wa nọ. Mọ piọ. I, u wa kevbe obọ wa de, u de ne a vbe miẹn ẹkpo miẹn wu ma rre legbere. Yoruba ya ru wẹ ya. Vbene u miẹn wa ghọghọ wẹ rre. U miẹn egbe raẹn. Ghọ mu sẹri. Papa, eghan wẹ bo. Ẹ ya gie wa ta si wa na. Eghan. De tu wa do mẹ, wa wu ẹvbo ebo, wa wu 20 years ẹvbo ebo. Wa wu vbe eghan ni, ọ wa ma sẹ. Kene mẹ a rre eghan te. Jeremiah. Uwe, ma vbe ke ota ye, no, na bo vbe a di gue. Jeremiah. O do wa nọ rre igue ni yẹn rre ye. Una bo vbe a di gue. This one I pay get rent. De, ja, ja, Jeremiah do, o. Ima o, wa fi egbe werriẹ. Fi egbe werriẹ, gbe, wẹ gha ru sẹ wa, gbe, fi ugbo. Baba, wẹ a fi ugbo, fi ugbo. Wẹ kẹnu wẹ a gbe wẹ. Fi oro. I ma ri. Wẹ nu fi egbe werriẹ, fi ugbo, u sẹ wa wu yi. Ma sọkpa na era. Ẹ change, wọ era. Ade wọ bio. Wẹ ne uwu nẹ pa. O dẹ o. Igho ne ọ miẹn mwẹ wọ rrie ẹgie. Ẹhẹ. Every time, oya, we go to father, to father, no, no, we, Jeremiah to father. Jeremiah to father. Ebe ẹfe ne ya wa, da ya mu ẹwe gbe, ya mbe fiẹ, fiẹ na, Jeremiah to father. No, wa rrie mẹ wa. 45 sakpo baro Jeremiah to father. Ẹhẹ, mẹ vbe. Only let's go inside, wa gele owo ra. Baba, ne imẹ khian vbe ugbo. Baba, ne imẹ khian vbe ugbo. Fi egbe werriẹ na. Baba, ọ kẹ mwẹ ya tie baba nẹ. Ọmwa na ya na take. Baba, ne imẹ khian vbe ugbo. Na ugbo Jerry. Miẹn. Baba, wẹ ne imẹ gie sakpo baro every time. Let's go to farm. A gia ru miẹn mwẹ. Ne imẹ gbe ugbo. Ẹro ni carry egu ẹvbo. Ọ kobọ yọ kpẹ. Now listen. Kakabọ kie ho wa du ta vbe họ vbe. Vbe ma ti gbe ebo miẹn okọ ni. Vbene I rre na, ọ khẹke ne uwẹ wu. Ah. Ne imẹ miẹn na continue. Ah. Rhunmwuda, wẹ tama imẹ sẹrriọ wẹ 30 years ere uwẹ ya wu. Wẹ gberra 60 rre. 30 years ere uwẹ ya wu. Wa wu mua. Baba, u ma na wu. U ma na wu, ẹkẹn a ma ke ma fi 5 days. Ọ ma sẹ mi a rrie owa na wu ku. Wẹ wu. Can't you die? Okay, ọna yu kẹ bo a dee. You know, yes, ye, u ye vbe rrie owa na wu ku. Ọ ma sẹ wẹ a wu a. Since ma ti gbe ebo miẹn okọ, I gbuẹ, I rrie owa na wu ku. Jeremiah, wa gbe wọn. U mẹ gbogbo Jeremiah, u sẹ wu a wu, wa mu sẹ. Baba, mi wa yi gbogbo. Dẹdẹ, ọkàn na, a fi wẹ. Wa. Fẹgẹ, la, wa. Ayi, okay. Yare, ẹ ma wa e. Ẹ ma wa e. Ẹ ra mi nọ, ẹ ma nọ. Ọga ma ni vbe ya ye. Just go inside. Iye Jeremiah. Ọga, I say come borrow the girl, ba uru lẹ khian nẹ. Iye Jeremiah o. Mi ò ní bẹ biẹ. Ah, mo mu are bo. Ọ gha sẹ vbe ebo, ọ de ọ fi ya de, ọ ghi mẹ wa ho wa. Ọ ghi mẹ wa ho wa, ho wa Jeremiah. A ke bo da yo ta, a ya ta yo tẹ. Ke otẹ kpa rrie oge rọ, erọ yọ ma. Ọ ghi mẹ mu ko le gbe ajo wa. Jeremiah. Ah, e na ko wa. Ah, yo wa wo. A vbe ọmwa na wa gbọnọ wa wọ wa usi. Ọmwa wẹ emwi, wọ wọ ma wẹ ẹse. Ọmwa wẹ emwi, wọ wọ ma wẹ ẹse. Wa vbe ọmwa wa gbọnọ rọ ghẹ na mwẹ lẹsọ ma. Egbe a na ọkọ. Wa rre evba o. Wa rre evba. Unu agbọn, inu wa gba talọ? Baba, mẹ ọkpa nọ. Wẹ ọkpa. Ọ ke dẹ na, ẹ i wa mwẹ na tama mwẹ wẹẹ, ọmọmọ ni mẹ mu ya ku lele ore khian na, wẹẹ iye ne ọ biẹ ọre, ọ ma sẹ 12 years vbe ọ biẹ ọmọ ni. Ẹ, uwẹ ọkpa ghi na talọ vbe ọmwa ne rere ma gba na. Baba, ọmwa ne ọ mwẹ mwẹ ma sẹ mẹ. De te I miẹn wa, te I wa mwẹ mwẹ nian, ọ wa fu mwẹ egbe sẹ. I wa rhie ukpọn fo, I ya talọ lele ore khian. I ya rhie evbare lele ore khian. Baba, u ma ghe rre mwẹ mwẹ. I ya mwẹ mwẹ khian. Ọ fu mwẹ egbe sẹ ne imẹ ye na. Erọ. E wa rrọọ, evbare na, evbe owa na wẹ a i ban nọ na ya rrie izobo vbe ada. Ọnii ọre ne ọ rre mwẹ mwẹ. Ọnii mẹ ghi ẹko vuẹ na nian, ne I wa lele ya fua nian. Wa kakabọ ru ẹre. Ghe, I wa ni, ne ọ ya gie uwẹ ne uwẹ ta na. Iran ba ẹe ku. I ru uwẹ ni te iran ba ẹe ku rhunmwuda ukpo iwe a, ẹ ukpo iwe eva ne iran ta ni, ukpo iwe a, ẹ uwẹ ye, ọ wẹ ya diẹn ne ọ biẹ iyọ, ọtuẹn ne ọ biẹ ọmọmọ ne uwẹ mu lele ẹvbo na ya khian na. Baba, u deba iran? De uwẹ ma rẹn? Uwẹ deba iran? Uwẹ wa, a wa vbe uwẹ a biẹ uwẹ. Ha? Hey, erha khare, I na wẹ asọn egbe emwi uloko ma rẹn. Owa ma gbe ọmwa, ọ re sẹtin. Baba, wẹ ya tama iran. Hey! Irẹn nian o. I wa lele emwa hẹ wẹ unu agbọn ta ye ota rre, unu agbọn ẹtọ ọkpa. Iran miẹn ọfọfua, iran wẹ te ọ khuikhui. Iran miẹn ọkhuikhui, iran wẹ te ọ fọfua. Now, ke ẹdẹ ne na kpa, ọmọ ni, I lele emwa hẹ, I zẹ ye ne agbọn ta. Ma miẹn, vbene ẹghẹ na wa ye na yan, ọmọ na ne u mu na, uwẹ da suẹn, wẹ wa da suẹn, u sẹtin kha wẹ u muẹn, rhunmwuda, I ru uwẹ hia, eso iran ye trouser, eso ye isokoto, eso ye knicker, up and down, up and down, ẹ i ye ọmọ na, ọ dẹ nuẹn, ẹ tọ vbe da dẹ ọkpa nuẹn na nian. Wa muẹn, ọmọ ni ye gha rre, u ke mu ni ye wẹ u sẹtin o, ọ fo nọ na fo egbe vbe vberriọ. Ọ i gha họn pẹm. Ọkpa, ọkpa da na i gbe. Arowa. Arowa. Mẹ nọ. Sister. Eyo. Kọista. Wa miẹn mwẹ. Wẹ do miẹn. A wa yan wẹ na. Costa. Emwi ya wo. Ẹse. Epa wo. Wa vbe ladian bọ. Emọ wo. Iran rhie ẹzẹ. Sister, mose gbe wa mose. Obọ wẹ ghe. Sister, emwi na, kọma rẹ mwẹ o. Ne imẹ a ke wẹ bore, u kpa ẹkẹ ma wẹ ma wẹ legbe. U vbe a rhie ẹguae nẹ mwẹ, ọtuẹn khin. Vbe mọ nọ. Ma, kọ, sister. Kọ yọ. Yọ o. Kọ. Kọ. Ọ ya mwẹ vbe na. Sẹ na wẹ ne I do miẹn. Wẹ ne imẹ a ke wẹ bore, ne I a rhie ẹkete ni. Ọ khẹke ne okhuo vbe gu mwẹ vbe a rre evba, ne ọ gu mwẹ vbe a gba, ọ ghẹ emwi eso. Ẹhẹn. Ọ vbe kpẹ kere emọ vbe do arrọọ. Ẹ na wẹ ne I vbe rhie ẹre ne u miẹn eke na miẹn okhuo ne a rhie ẹre na khin. Rẹ mwẹ rhie ẹre a dee. Vbene wa mose, vbene ọ mose na, erha uyinmwẹ vbe ye. Wẹ ma wẹ ne u ma gba dẹ. Ẹhẹn. Ọ ye kpẹn. Kọ. Asọkpa egbe ma te vbe ra na vbe zigho yọ. Ẹhẹn. Zigho yọ, egbe na vbe do ra. Iwun ọtiọnrẹn ọkpa, egbe ma vbe ra. So ne imẹ a rre, mẹ wa zigho yọ. Ẹ, agbogun a tie. Sister, I ma miẹn egbe. Izigho, ẹ make ne ma izigho yi, izigho ye emwa, izigho ye emwa. Sister, ẹ ya mwẹ rhie a dee, make na vbe gu mwẹ vbe gu ẹguan. Zẹgbe amwẹ. Zẹgbe amwẹ. Ọ sunu nẹ, ọ sunu nẹ. Ọtẹn ni nọ ye wu. Ano. Ọtẹn ni nọ ye wu la. Ano. Ọmọ nọ ya sama wẹ. Ije. Awo agbogun. Iwuda. Ije. Ije rẹ. Ije rẹ. Ije o, ya gbẹlẹ o. Ije rẹ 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 Evba rre evba na. Ọgún mwẹ ya, evba rre evba wọlẹ. Ma wẹ. Wọn ta wọn. Evba mẹ lesi. Unu ẹdẹrẹ wa na. Ayen rọ. Erhunmwuda egbe unu ọ ya kọn mwẹ. Then, wa wẹ ni, wa wẹ ni. Josiba. Unu ma gia yi. Ọni sẹ ni, ah, ni ya ma mo. Ni ya bi. Kunu ẹ. Awa. Aye di gba mu ẹhu ẹ. Baba. Ẹhu ẹ mu ẹ. Ẹhu ẹ mu ẹ. Kunu ẹ. Ni wẹ ta. Okpia levba ne okhuo, ne okhuo a, okhuo levba ne okpia. Oko. Okpia levba ne okhuo a, okhuo levba ne okpia nọ, ne wẹ ta. Ẹ, iyobọ ye nẹ. Iyobọ, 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 iyobọ. Ẹ ya wẹ, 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 bo, iyobọ, iyobọ ye. Iyobọ. Jeremiah, uwẹ wẹ iyobọ ne ọvbokhan. Uwẹ wẹ rre owa, wẹ a levba ẹre nẹ. U levba a ni gbe ivbi ẹre ọla o. Erriọ wẹ, wẹ, wẹ. U ma, ọ wẹ vbe wẹ lele ẹmwẹ, ọ na suẹn a rrie uwa hua. Ọ na rhie bread, wa ye ivbi ẹre. Erriọ a rhie iyobọ ne okhuo vbe ẹvbo ebo. Hẹn? Erriọ wẹ. Ọ ni vbe ẹvbo ebo. Vbe Nigeria, katikati vbe igue emwa na, okhuo levba ne okpia. De uwẹ ma wẹ rẹn nian. De uwẹ ma wẹ okhuo levba ne okpia. Father o, sorry, my love. Wan, nda wẹ bore, okpia levba ne okhuo. Mẹ ka sẹ ọse. Ah, I can't wait. Ọ kpọnmwẹ. Ọ kpọnmwẹ, ọ levba mẹ ba ẹre. Ọvbokhan mwẹ ka friend nọ ka lele. Mẹ ma miẹn ẹsọn. Ọ winna, ọ winna, ọ gele help. Camera. Ọ winna, ọ nọ ka friend. Ẹmwata. Nkpa wẹ mẹ ne ra, I levba ni yu ẹdẹdẹ. I see happen. Wọ́n ṣe bẹ̀rẹ̀ ní wọ́n yà mọ̀ yìí wáyà. Ọ̀dẹ̀ ìgbé sùn wà náà. Wọ́n á lè gbé lè láàrú kan wà náà. Wọ́n yẹ láwọn ẹgbẹ́. Ní ọ̀nà wẹ́rẹ́ ọ̀nà wẹ́. Let it happen first. Yes, no. Sẹ ya re. Ẹsẹ erha mwẹ re. Wọn bẹ agbada ne ọ yọ vbe ugiavan. Ọkhọnmwa ne egbe na, English cutting. Ọ yọ ni. Ovẹ. Báwo ta, eri mẹ gbe ma rẹn ra. Eri ye mẹ wa complain, complain, ke wu. Etalọ ye. Erha mwẹ, ọ talọ khian. Ẹsẹ yọ. Asọn mẹ gu mwẹ wọn ọtẹn mwẹ, etalọ. Mọ fian mẹ bread yi. Unu ẹgẹ do a fẹtọ gha sọn nẹ, imẹ imian wẹ ye otọ ni sin. Tell me, asọn mẹ gu mwẹ wọn. Ideni yo, ideni yo si wan nuẹn. So ni wẹ, mẹ na mẹ te mẹ so ni wan gu mwẹ ahọn. Then unu so nu okpia abi okhuo. Nọ khọn wan. Ihun ebo wẹ Nigeria vbe ye na. Vbene kevbe ihun ebo si wẹn do mẹ. Ihun ebo traditional music. Yowe baba, yowe baba, yowe baba nọ kpobọ zigho. Yowe ra mwẹ, yowe ra mwẹ, yowe ra mwẹ nọ kpobọ zigho. Ẹyọ, yowe ra, yowe ra, yowe ra mwẹ o. Igari ologho, oh, P Square. Igari ologho, yowe ra, yowe ye, yowe, ẹyọ, ẹyọ, yowe ra mwẹ o. Igari ologho, yowe baba, yowe baba. Jeremiah! Aye ra iwe ya sun, iwe ya sun wa. Yeah. I rap. Mẹ de, uwẹ rap, mẹ de wu. Afada. Jeremiah, afada. Mẹ wu nia. Mẹ wa wu nia. De we wa sun we da mẹ. I ma suẹ nia. Ee, Jeremiah, akika. Jeremiah, mẹ yo mi, your father, afada. Iya, I want mẹ ma kẹ P Square ẹ nọ. Mẹ vbe mama. Kugbe ko mẹ vbe mama. Mẹ vbe mama, iwan kọ wẹ. Wẹ rap. Isua ẹ, isua ẹ o. Isua ẹ, isua ẹ o. Isua ẹ, isua ẹ o. Era sua mọ sulakpa. Yes. Mẹ, ada na sisi lakpa. Ika, wẹ nọ. Amen. Wẹ nọ. Amen. Era sua mọ sulakpa. Era sua, ọwọ mẹ sulakpa. Yes. I ma suẹn. Wa gbe, wa gbe, wa gbe. Baba, wa rap wa. Mọ eke suẹ. Wẹ. Mi wẹ mọ eke suẹ. A khian wa rap. Wa gbe, wa gbe, wa gbe. O lele aro wo ha. Mẹ gbe wa. Wẹ a khian u rap nene. Wa sua. Mẹ wa rap. Yo wẹ la. Yo wẹ ye. Yo wẹ la mẹ o. Ayo, yo wẹ la. Yo wẹ ye. Yo wẹ la mẹ gari ololo. E do rap nia. Jealousy. Yo wẹ la, ẹyọ, yo wẹ la, yo wẹ ye, yo wẹ la, yo wẹ la, ẹyọ. I gari yo logo, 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 logo. Ọmọ okhuo mwẹ, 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 ọmọ okhuo mwẹ. Awuye emwi ne a miẹn vbe agbọn ko, agbọn zagbọn ẹtin, eghian rre uwa ukpokpo rẹ fe, vbe aguẹ ita, ọ gha zẹ etu na. Ọmọ okhuo mwẹ, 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 ọmọ okhuo mwẹ. Iye, iye mwẹ ne iye mwẹ. Iye, iye mwẹ ne iye mwẹ. Oye. Ayẹsẹ. Koyọ. Eya ye na. Ayẹsẹ, ah, efuẹse wẹ rhie ma vbe ka hẹn. Wẹ ka hẹn. Uyi, uyi, mọ uyi. Uyi. Eh, now. Uyi, uyi. Ino ka hẹn wẹ uyi. Ọmọ bo. Ita ẹ. Ubẹghe nẹ. Sawẹse. Ọmọ tama wẹ wẹ, ihe wa dẹghe vbe dọkpa. Oh, good to see you. Iyo. Excuse me. Wọ uyi. Mọ uyi. Oh, oh, nene. Ẹ wo ovbi Enogie one of Amsterdam. Yes. Ovbi Enogie one of Amsterdam. Yes, you are right. Good to see you. Good to see you. Yes. Iran gele tama mwẹ, come on. Funny. Iran na wẹ, odi igue ne u do gualọ okhuo ne u khian rrie. Iye mi okhuo rrie mwẹ vbe emwa ni vbe ẹghẹ ni. Well, it's a long story. It's a long story. Ma guan. Ah, your number wẹ, okay, mi yọ mwẹ nẹ. Your number wẹ. U call me now, ma guan. Who ye? That's me, that's me. Yeah. 00 76. Yes. 3434. 3434. 78. 78. Yeah. Ovbi Enogie one of Amsterdam. Oh, come on. Yeah. So, where's he? Where's he? Sister Bewa, oh. Come. Oh. Erriọ guan. Wa gbunu kunu himi si aye. Eh? Wa ya hiẹ ọkùnrin nian. Wẹ ne wa vbiẹ fan, vbene ọ ye gbọ, I ke do khuẹ. Do ye emwi ra o, u na rre bed. La wo do levba ẹmẹ, talọ. Ah, ne imẹ kpolo nuẹn. Iya, a ka wẹ. Mẹ ne Jeremiah. Ne I kpolo nuẹn. Egbe ni ka o. Ẹhẹn. Wẹ ne I tama wẹ, ẹ a wẹ bọ a ghi ye. Iyobọ I te rhie nuẹn, ọ fo nẹ vbe na kota. Ẹ mọ kha ra. Wẹ kha wẹ. Mọ tore, ne bọda mẹ. Mẹ ne Jeremiah. Mẹ i le evbare ne uwẹ, wẹ a lovbiẹ kere imẹ. Ke uwẹ ke erha mwẹ, ivbabọ khian la wa eva egbe. Ọni, a miẹn ne mwẹ gbọvo. Emwi ne erha wẹ a tin wẹ a? Hah? Ikpa ni wa rrie, I na levbe ke ọ fọtọ egbe mu a. I na kpe na levbe ke erha nẹ dẹgbe. Ọ na ye ebe ya ho mwẹ fọ, I mu ma rriọ, fọ ma fọ mwẹ, I mu ma rriọ mwẹ. Dọkọ ma mwẹ wo, ya levbe ke. Wẹ kha imẹ ne imẹ ya zuzu ho, ẹ ma na ho. Emwi ya mama. Emwi ya mama. Ẹ kha ma nu ka ho mwẹ fọ nu ke fọ fọ mwẹ. Fọ ma fọ wo ka nọ da. Fọ ma ro wa ni. De emwi ya gha mama. Uhunmwu wa vbe erha mwẹ ma owa na. Ọni ra, ẹ fi kpẹ gu mwẹ. Uhunmwu wa erha mwẹ ma owa na. Vbene wa vbe ya zuzu ya ho ẹnẹ dẹgbe ni. Wa vbe tie nian ne ọ wa rhie zuzu ne ọ kpolo. Ọ wa vbe rhie zuzu, ọ ya ho ehẹn nuẹn. Vbe ọre egbe ẹguae. I gha ru ẹvbo nian wẹ nẹ, u ya tie police gu mwẹ. Uwẹ wẹ ba ye na. Emwi a ke tie police, wọn do mu emwi a ke tie iran. Mẹ. Iran do gua rrie. Mẹ. Wẹ kha. Mẹ. Lare erha gbọ ne ma wo na rre. Do a tie ẹre, a wọ ọmọ ye rẹn. Wa zẹgẹ, wa zẹgẹ, ne imẹ na rrie vbe aro miẹn. Wa mu bẹghe ọmwa egbe mwẹ, ọ tie yan nọ re. Wọn mọ gbe uwa, ọ sẹ wa na ya ya ọghẹdẹ ne ọ wa wu egbe. I wẹ tama uwa, wẹ vbe erha mwẹ, egbe ọkhọ uwa owa na. I gha fi obọ yi irẹn aro, ọ la ye ke ladian. Wẹ tobọ uwẹ, wẹ ke tulẹ mu. Owa na gu uwa eva. Ya. Wẹ kera mẹ ne ke wa sẹ uwa eva. Wẹ le, mọ ya je, mọ na yo na fo mẹ na. Arowa. Madam. First time. The doctor money. Ima rre Arriọba ọ ghi ima rre, zẹvbe avbe emianmwẹ ughughan ne ọ ghi khian vbe ẹvbo na. Unu ya sẹ egbe vbene ẹvbo i ya wulo. Unu ukpo ne uwa ghi ye na, ọ ke na wa ru edanmwẹ ne ebo tie test. Ẹ i ma rre ba ye, ma da kpa ye owa ni rre na. Ẹghẹ ya de emianmwẹ rhọkpa rrọọ. Ọna gha rrie ọba o. Ọ ye ne ọ wa hẹn wẹ emianmwẹ ni gele rre ẹvbo na. Wa gberra owa na na, ọ ne ogie eha ne uwa rre evba. Ne ẹdẹ mwa wa wo. Emwi ne ọ gbe ne a ma rẹn. Mama Sonia, owa ni ma ke dee na. A miẹn isẹ ma na khin vbọ na. Ọ ye ma te owa na, ẹvbo na ma lele khian. A wa miẹn ọmwa vbe ladian, wa gbe mwẹ sunu ẹzẹ, wa wẹ hẹ. Edanmwẹ ne ọ rrọọ, ne ọ wa mu ẹki banbanbanban, ma khian wa wẹ. I ma gbe oya ghi ru, wa miẹn amwẹ o. Udobo rrọọ, ima wa zẹ egbe gia suẹn. Kọye, emwi ne I gu mwẹ kọmọ ladian vbe guẹ. Ọ wa mwẹ vbene emwi ne I gu wa ye, vbene ọ ye na, gu mwẹ emwi ne ebo tie infection. Wa ye, wa ye ne kha. Esagiẹn wẹ ikun yi winna sẹ. Ena, vbe na wa guan khẹ ne ebo tie infection, ne a na ye egbe owa ni. Ọ ye vbe eke ne ọ ma eke ne a na ye egbe owa ni, ighogho eso na zẹ fua vbe ogiavan. Eni ya lighi emwi ni bun nẹ ye, ma kọmọ ladian. Ọ rhia wegbe ne ya lẹ, ọ rhia ya wa. What's the kind of toilet infection? Ẹ ka kẹ obo, na rhie miẹn, a na ye egbe owa. A je vbe zẹ ọgẹdẹ, a je vbe te. What's it? I ka ta, I ka ta. I wa rẹn ghẹ ma rọ mẹ gbiga. Ne vbe ne dia dee. Ẹko na tere ne a fe ọ rhie omwẹ kherhe, kherhe, kherhe. Te mu igho yọ. Mami. Ọ i wẹ ti do na. Ọ lọ. Ọ na gho igho. Ọ na gho igho ye. Wa ghe wẹ. Emwi ne a ya gba aro ghẹ zẹ vbene ọ re ya zẹ edu na ma mẹ na. Ọ wa gu ima mwa, a vbe ye urria yọ. Ọ wa mu ẹn. Ọ rre emwa. Ẹhẹn, wẹ i ghe na. Ọ rhie mẹ. Ẹ na do vbe idagbo. Abi ba e, a do vbe abi ba e, wo wa na do ẹ. Wo wa na wẹ. Mu egbe o. Yẹn. Idogbe, kọmọladian handkerchief ni ni rhie nọ. Ọna ya wẹ. Khian wu mu ya. Handkerchief na, u ya khian ẹgẹ ni ya lẹga. Avbe ẹgẹ ni ya fẹ, u ya khian. Wẹ mẹ, a kpe ya, miẹn vbene I ya rrie. Arriọba gie iran rre. Arriọba. Una iran iwinna ẹvbo na sọn sian ke sẹ wa. Uwẹ Arriọba gie iran bu. Arriọba gie iran rre, uwẹ Arriọba gie iran bu, uwẹ a dia. Ẹwinna ya winna. Uwẹ na winna, Mọsife. Wẹ emwi ne ọ sunu. Inside your bedroom. Zẹgbe tẹrẹ, inside my bedroom. Wẹ ni a do. Unu wa ni lele sian ke do sẹ wa na. Emwi ne ọ rre mẹ. Egbe wẹ ya. Egbe wẹ ya, Mọsife. A na miẹn wẹ, uwẹ wa bu, Arriọba gie iran bu uwẹ a dee. I ma khama nẹ dia ghe ototọ rẹ na. Oya, ọ mẹ kẹrẹ, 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 kẹrẹ. U na mu iwo mẹ mu. Iwo gba ẹ. Eye mẹ. Ma khama o. Arriọba. Ọ kẹrẹ, kẹrẹ ototọ rẹ. Debo ya wu owa. Ẹ, du wẹ ne ta khu yan nia. Eye mẹ. Dẹnu wuyi. Eno kpia ru, oge viẹn vbe ru. Ena te toilet infection. Ọ te gbe wọn nẹ dia dee. Ya ne ye ke ni miẹn emwa na. Ne zẹ gẹdẹ. Ne ye kọ wa. Ima, ima. Ne toilet infection. Ima, na, ọ ni sẹ. Mọsife. Ẹ na mẹ o. Oke ma gie wẹ na. Vbe bẹrẹ ba. Emwi a do na ma gu mẹ ta. Wo wa fa gbe. Ya, u ma gu yọ, wo to wo rhie kẹrẹ, kẹrẹ, kẹrẹ. Ọ rhie kẹrẹ, kẹrẹ, kẹrẹ. Iran fa nene ba. Arriọba, ọ khian rẹ. Kí ni bẹ, rúkú bẹ rọ wa. Rúkú bẹ rọ wa, sí pé kẹrẹ. Ẹ ba gi iran kẹ, do a ne mo a gbera. Avbe wa lele vbe ẹvbo na fẹfẹ. A be handkerchief yi. Iran mẹ ya ru, ya rhie mẹ kẹrẹ kẹrẹ. Ye ni. Ọ na wẹ ivbi handkerchief ni ya ru test. Pe wa gbọnọ mwẹ, wa sun handkerchief, pe wa gbọnọ mwẹ kẹrẹ kẹrẹ. Mọsife, ọdafẹn wẹ rre evba ni. Ọ ya. Mẹ nọ ọdafẹn wẹ rre evba. U ma dede gbe ọkpa hu ma eva. Oke ma ke wẹ na. Ọ rhie kẹrẹ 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 kẹrẹ. Mọsife. Wẹ ne ya mu igho nẹ, tẹvẹ ko, ẹko de mẹ, ẹnẹ ya mu igho, ina mu. Anki ne iran dia, anki ne sẹ do ya wẹ test. Iran test ni de, u ma kina ri na yo, iran yo ku mẹ. De ko gba. Wa anki ne ya ke ya mu. Ah, u, u, u. Ye ni Mọsife gbe wa. Mọsife gbe wa. Mọsife gbe wa. Uwẹ wẹ ya ke Mọsife. Ọ wẹ anki ya ke uwẹ gbe lẹga. Ve mẹ na mi ne ya ke obi mẹ. Ọmọ ti gbe kẹ mẹ ọkhan na. You can't even wait for me. Hey, ni ọ khian uwẹ gbe lẹga, anki, uwẹ gbe lẹga. Ah, oriri wa gbe guọ mẹ. I wa wu, imẹ wa wu. Ẹ o. Ọmọ si, ihe, imẹ gba ẹsẹ owa. Ẹhẹ, ka wẹ, vbene ọ khian ya ke, uwẹ gbe lẹga, gbe ma ukẹn. Ẹ o, ọ khian ka mẹ gbe ma ukẹn, Mọsife a. Imẹ gba ẹsẹ owa. Egbe ukẹn. Iye Mọsife, ọ ke mẹ wa ku mẹ ne wa ku ne ọkhan na na. Baba, bọkhi. Ẹ o, ovbi mwẹ o, Jeremiah. Jeremiah. Bọkhi. I wa wu. Ọtẹn wu ẹdọ a? Ọtẹn mwẹ wu wa masẹ. Erha imẹ wu wa masẹ, imẹ wa ye na. Bọ sunu. Ọ Mọsife. Ivbi Arriọba, ọ wa bu ẹre wa la wa, ọ gie wa gie wẹ na. A wa wẹ ya ke ya khian ẹgẹ lẹga. Ah? A ki, a ka si fẹ, wẹ ya khian ẹgẹ lẹga. I wa bẹghe obọ. Isagie vuẹn, vuẹn na vuẹn. I ya ke khian wegbe. Ọ khian ya. Vbene na mẹ wẹ, mẹ vbene ya khian obi mẹ, wẹ vbene ya khian, o ma ti degbe khẹ ma uwẹ. Na do ya ke ya khian lẹga. Ma uwẹ ọgba khian. Ọ wẹ Arriọba do bu ẹre la wa, ya ke ya khian. Bọ i kan wẹ bọ. Ẹhẹn, ọni bote. Mọsife. Ọtọ. Wẹ vbene ya khian. Mọsife. Ẹ wẹ mẹ ata. Ọ Mọsife na sẹ egbe ne gọọmenti khian. Ọ ye gọọmenti khian gberra gbe. Ọ khian gberra egbe, ọ ma si egbe, si egbe, ọmọ si viọ, ọ ma si egbe. Hey, gọọmenti! Hey! Okia ma ki ogo. Ọmọ si viọ o. Ọ ye ne kpora wu baba. Eke gọọmenti la. Gọọmenti wa họ, ọ ye wa kpora ẹdin. Ọmọ si viọ. Hey! A wa fo, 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 egbe wa u kẹkẹ, egbe wa u kẹkẹ. Iye wa iye. Hey! A wa iye. Baba! Gọọmenti. Ọdẹba, ọdẹba, ọdẹba. Ọsẹ rẹ bi ma ya o, wa dia wo wure. Ọba wẹ ti sunu ri ya, mẹ ya ki ya kẹ ne ga o. Egbe mọ ti wu ke, egbe mọ ti, a mọ ti wu ke. Okay, u ladian nẹ, abi? Are, u ladian nẹ. Are, are, o ni. Kẹ, wa. Fuck you, man. Come on. Come on. Come on. Unu wẹ tama ẹn, dẹgẹ. Unu wẹ ya tama ẹn, mo tó kí ìyá lọ fún wa. Unu wẹ tama ẹn, o look at my foot. What the fuck is wrong with you? Unu wẹ tama ẹn. I don't know what is happening. What's wrong? Ovbi Enogie wa of Amsterdam. Iya yi vbe awẹ ni oya. Ifi na khin. Ọ ma muẹn. Are you mad? Mr. Man. Ọmọkhuo, danmwehọ. Eni mwẹ ọ Uyi. E doctor ne ọ gha gba ọghe wẹ vbe igue. Ẹghẹ na rua o. Uyi yere na tama nẹ, wa ye ya o na ya bẹghe. Iran te ya la igho ya wẹ na. Ma ghi ya rrie do, imoto na do miẹn accident. Uyi yere. Then, ọna ne ọ ma nọ tie egbe na, wo ghe ne ogie ye khin. Ọ na do rhie wẹ ye obọ rre. Ọ na to ghe ma wẹ. He is nothing but a liar. U ma understand vbe na? Mẹ, ẹ Osanobua rhie wẹ na. U ma understand vbe? Okhuẹ mwẹ, ẹ u khin. Ọ na do to ghe ma wẹ. Wa Uyi. Wa Uyi. She has the guy, I don't care. You came to kaput my marriage. You realize, oh, I'm okay. I married you. I pay. When you say you are going to be married, I spend money on her. Is he going to give me a change? Ovbi Enogie, wa na do, wa fi ivie ye wọn ru. Ẹguae gha rẹn na. Ẹguae gha rẹn. La wo wo ọni, la o. Iye emwi ne ọ sunu nẹ, iye kene mwẹ ya rrie nẹ. Ọna Uyi ne I khama wẹ ni. Ne I khama wẹ wẹ, ne ọ gha gba ọghe imẹ kevbe iye mwẹ kevbe ọtẹn mwẹ ne kherhe vbe igue. Sirẹ ẹ ye mwẹ ya wu. Ọtẹn mwẹ ne kherhe na, rhunmwuda iran ọtẹn mwẹ kherhe na vbe wu, ọ ru evi ma die Ẹdo. Ẹhẹn. Fuck the marriage! Jeez, no! You don't do that! What are you saying? Guy, you mean you came to kaput my marriage? To hell with you. Listen, wait, wait, wọ́n gbọ́ ni yẹn yẹ gbẹ̀yìn yà láwọn tó kù náà rí màná náà. Moko, what are you saying? Where? Ya big wey. Hey, Ẹdo wa doge. Let's go. Ya pack him away. Ẹdo wa doge. Pack your things, what? Go pack your things, get back. You don't do that. You don't do that. If not, you don't do that. My friend, fuck you. Come, come on. You can't tell me what to do. Stupid. Get back. Get back. You cannot try this in Amsterdam. Are you mad? You are stupid. Jesus. You can't do this in Amsterdam. Hey, this guy has kaput my marriage. You've kaput my marriage. Hey, man, you mean you came to kaput my marriage? Okay, wait for me. Wait for me. Yeah, wait, wait, you don't get one master the head. I'm gonna go. Okay, I'm coming for you guys. Don't worry. Don't worry. Sunu, ma te se gbobọ. Levba sẹ evba nia, wẹ ghe, wẹ ne ọ ka rrọọ na ta ka force wẹ rhie ne imẹ. I ma ka wẹ mwẹ wẹ. Levba sẹ evba, eni ya ọ si ẹre na miẹn uwa gha ye obọ kan mwẹ, egbe mwẹ, ẹkpa egbe nuẹn. Wa wẹ nia, u la owa, ne u ya viọ iwẹn kugbe, ne uwa, ne u bu erha vbe iyuẹ. Wẹ ne I ka nia. Ne u tama erha vbe? Deghẹ I tama erha. Mẹ gbe igho ye uwẹ huan. For that reason, oko ne imẹ yo rre na, mẹ ko ko yọ nẹ na, and ọmọ ko si mọ bọ. I will not protect you. Wẹ ne back you. Iba ma nọ zẹ o, okiekie a rrie ẹre o. Iba ma nọ zẹ o. Wẹ a ghi ru nian na, agbọn na ma mwẹ ki mẹ ki mọ ka mwẹ. Ne otọ ne erha mwẹ wo sẹ mwẹ ya fẹfẹ, ya gele do khian wo mwẹ. A na wẹ ne I do miẹn ebe ne I do ya khuẹ yan idiọn ọtẹn mwẹ ne ọ diọn ghẹ ẹdẹ. Ne ẹmwẹ na miẹn ke na sẹ, ne ọ miẹn ke na sẹ otọ na mẹ. Ọ rre agbọn nian, otọ na gha kpokpo mwẹ ba. Ọ ye vbe wu nẹ nian, I ye miẹn obọ vbe egbe. A na wẹ ne I do miẹn ebe ne I do ya khuẹ ediọn yan, ne I do ya khuẹ yan ediọn ẹdẹ ne ọ miẹn ke na fo bẹ otọ na mẹ o. Ne I ta ẹre ọ ye. Obọ gba, obọ gba mwẹ hiehie. Ya mẹ bele ya khuẹ ne a miẹn wẹ obọ okpia gba mwẹ, obọ okhuo gba mwẹ hiehie o, obọ ya khuẹ nẹ dee. Ala o, n tẹ rọ ye o. Ẹ, kua khuọnna nẹ, ẹ, ya fe egbe, ya fe, ọ di ọkhọ, ọ vbe ghẹ ni. A miẹn wẹ ghẹ, ya fe, ya fe do ẹ. Yọna. Iye mwẹ, ọna, a sẹ ọmwa na kun, a sẹ emwi na. Iye na sẹ emwi na. Ẹ, ne wa gbọn. Iye mwẹ, obọ mwẹ kiro. Ẹ, a de kpa rre na. Iye, agbọghọ rre na. Ọkọ. Mẹ te sua. Agba. Oh. Iye mwẹ, ẹyin ọfiọ na. Ah, iye mwẹ. Atamagbọn, wẹ ne u wi gie owa mwẹ. Iye mwẹ, ya ura gbọrọ, ma gbọgbọ ẹ, la sẹ vbe ye ni yo. Atamagbọn. Ile ni ata. Ima mi pa ni wẹ ye. Ima pa na ba, ẹmẹ ni Atamagbọn. Awa, awa. Iye mwẹ, iye, iye. Atamagbọn. Iye, iye mwẹ yin yata, yata. Wẹ ne u wi gie owa mwẹ. Yata, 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 yata. Ọmọ okhuo mwẹ, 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 ọmọ okhuo mwẹ.